Здравствуйте. Тренер, наверное, об этом скажет, но по игре проиграть подбор и столько ну, потерь сделать больше соперника, перехватов меньше. То есть по статистике любой, кто возьмет статистику, скажет, что сегодняшняя игра проиграна. Сложно что-то говорить. Ничего, мы постараемся в следующей игре реабилитироваться. Еще есть время. Прошу и сказать, очень мало времени для. što bi igrao sa, sa, sa Donetskom dužno seriozno podgotoviti kona. I za našeg kalendara, ne znam kako ga nazvat, samo krasivo je, o, ne znam evo, ne znam, nepanjatno, kalendarom prijižaješ na dnjenj do igre, čut-čut porabotuješ, pobresaješ i na slovah načneš podgotoviti kona igra. I složno, ne to komandar dužno na, na mnogo bolje i je 100%. Ну сегодня заслуженно выиграла команда Донецка. которая показала, я не могу сказать, что у нас не было желания, но просто показала и до какое-то своё больше агрессивности заряжена кольцо. Разница там 17 подборов нападению нападении в отношении на наших 6 это 11 и агрессивная игра. Понятно, исполнители у у Донецка на сегодняшний момент, люди высококлассные баскетболисты и Oni svoje eto, kačestvo svoje ispolizovali, plus sudačno, serija, daljnjak braska, maksima pustu zvonova i eto dalo pobjedu. No mi se uravno bili radom, igra bila nam interesna za izritelja i domam, ne pokazali, mi ne pokazali plahu igru jer vi svi sami pojmajte i komanda Budevenika je ta nje prošlogodnja komanda i u nas novi igrok pojavlja se, no pa kad toliko bude Razminkovića I, i bez javnog lidera uh, Jacka McClinton, kaj se ovdje javno ne hvata primjer na tu zonu Onufri, kator je zaboljal, bi možda sa svojim daljnim brskom i pomog si što bi na kancu igre i m, na tu smjenu zone i lično što bi nam pomog možda s kakvito svojih par, par daljnih brzko. No, sve ravno, tam nije bilo kartsova, znači tam ču, ne možeš, i to je s oslabljenje, no čitaj se apsolutno zaslužena i haroša pobjeda Dunjicka. Канал? Скажите, пожалуйста, что вы ощущали, когда последние, последние минуты и качели были такие, то есть последние последние были такие качели, вот-вот, ну, буквально, вы были на за два шага от победы. то решил момент потера Промах там Трохучковок, Суада Шеховича, пару открытых было до этого момента, там просто зону забил, значит, моменты решили, значит, это моменты, которые решили победу, но Igru nalazila smo u tretu zadnjih par minuta, igru nalazila smo u to što Donetsko odrabotalo će hrašo zašit u pomest igre i to što udjela javno prejemućenstvo ispod kaljca na podboru i eto, eto et, rešalo igru. Posljednji minuti oni čitaju se rešajućim i svegdajeta ka kak loterija, znate sami kak tam, seriozno. Maksim, svoj dnja, oći poliznu i popao, dva daljna, potom jedin srednji čez ruku i je to bilo kak ključevoj moment za pobjede na obše. igru. igru, uigrali na stroji, hroše zašite, uh, oči naktivni podbor na padenju i uh, u nas etih, znači sve ta to, je to hroša zdjela što je u nas bilo oči mogo i potjera tam 19 potjera, je to sliško mogo što bi vigrali komandu, ljuboju komandu, a ne išo od Donetska.